teman-teman, sekarang Dafa mau menghias slime dengan orbitnya seperti ini. Terus ini ada orbit juga yang sudah dihancurkan. Yuk kita mulai yuk menghias orbit. Bisa berdiri nih berbinya nih.
Halo teman-teman, sekarang Dafa mau menghias slime dengan orbitnya seperti ini. Terus ini ada orbit juga yang sudah dihancurkan. Yuk kita mulai yuk menghias orbit. Nggak bisa berdiri nih berbinya nih.